Porqueddu dove sei Maddalena? Mamma mia ti tenevo lì ti guardavo dico ma magari lei canta proprio e infatti canti poi sai che avevo anch'io una cravatta così quando ero piccolino eh ne ho avuta anch'io una così ma su di te sta molto meglio da dove arrivi Viola come vuoi che ti chiami Viola eh Maddalena Viola meglio Viola vero e allora questo lo prendo io aspetta aspetta no puoi salire poi puoi entrare voglio dire questo lo prendo io per la nostra piccola grande artista Viola tieni Viola vieni qua questo è un un segnale tu stai qui ma ti muovi durante l'esibizione ci fai anche qualche coreografia no quindi stai così ferma sì da dove arrivi sì dalla Sardegna e con un nome con queste U e qui non poteva essere altrimenti è bellissima questa Sardegna vero siete fortunati avete un mare straordinario e poi siete gente dura bella tosta vero con chi sei qui a Sanremo con mamma e babbo mamma e babbo come si chiama babbo cristiano cristiano dove sta facendo il video cristiano eccolo là dove guardala quindi tu puoi guardare o lì che c'è la mamma o lì che c'è il papà cristiano o lì che c'è una telecamera o ce n'è un'altra lì centrale oppure un'altra lì laterale adesso magari non lo so dove lei potrà guardare ma guarda dove vuoi perché ti piglieranno tutti sei così bella che cosa ci porti che cosa ci farai ascoltare io ti darò di più direttamente io ti darò di più hai bisogno di un coro resto qua no se no te la rovinerei con io ti darò di più signori la piccola e grande viola maddalena porqueddu vai una volta sa che una volta vorrei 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 non sbagliare ma stavolta non importa per te spenderei la mia vita in cambio di niente io ti darò di più io ti darò di più di tutto quello che avrò da te anche se tu mi amerai come non hai amato mai io ti darò di più di più molto di più le parole sono parole e tu puoi anche non credermi ma fa niente ma fa niente non fa niente che vuoi che mi importi un tuo dubbio se resti con me io ti darò di più di tutto quello che avrò da te anche se tu mi amerai come non hai amato mai io ti darò di più di più molto di più io ti darò di più di più molto di più e tu mi amerai come non hai amato mai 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 amato mai